Kamu pasti sudah tidak asing lagi dengan istilah mendengkur atau yang biasa dikenal dengan ngorok. Tapi sudah tahu belum penyebabnya apa? Yuk kita bahas. Yang pertama, obesitas. Diketahui obesitas dapat menyebabkan sempitnya saluran pernapasan akibat adanya penumpukan lemak di area leher maupun di tenggorokan. Yang kedua, saluran udara tersumbat akibat pilek maupun alergi. Yang ketiga, ternyata laki-laki lebih sering mendengkur dibandingkan perempuan. Dan menurut Sleep Medicine Review, ternyata dipengaruhi oleh dua faktor utama, yaitu gaya hidup dan juga anatomi tubuh. Yang keempat, posisi tidur terlentang membuat jalan nafas menjadi sempit. Dan yang terakhir, kebiasaan merokok telah diketahui dapat menyebabkan gangguan pernapasan. Nah, itu dia penyebabnya. Gimana? Sudah paham kan?